L'hymne de la liberté qui s'élève avec tambour et pétard, peut-il dissimuler le bruit d'un bouchon que l'on tire d'un verre empoisonné? Le 4e juillet, le jour le plus fier de la nation, peut-il retenir son souffle assez longtemps pour manquer le lent dévidement de la vengeance d'une homme? Et le silence, porté des décennies durant comme l'ombre d'une esclave, peut-il enfin se verser dans le vin, rouge comme le sang, doux comme le jugement? Caroline du Sud, 1852. Sous les bannières et les fanfares, sous des discours gonflés de mots tels que indépendance et destin, flottait un silence plus dangereux que n'importe quel canon. En ce jour, le maître levait une coupe à la liberté. Et Samuel, dont le silence avait été pris pour de la reddition, regardait avec des yeux qui avaient mémorisé chaque dette. Dipchatrop. Si vous voulez suivre des histoires vraies qui défient le temps et révèlent des vérités cachées, abonnez-vous maintenant à la chaîne et activez les notifications pour ne manquer aucune de nos enquêtes. La plantation s'éveilla au gémissement des poutres et au soupir de la chaleur. Avant même que le soleil n'ait gravi les pins, l'air était déjà épais, pressant la peau comme une main qui ne voulait pas lâcher. Les cigales chantaient leur hymne sans fin, un son qui remplissait chaque silence sans jamais l'adoucir. Les maisons craquaient comme si, elles aussi, se souvenaient des chênes. Les champs s'étendaient au loin, canne et coton ployant sous le vent, bien que le vent lui-même fût las. C'était le jour de l'indépendance, mais ici, la liberté n'était que mot prononcé par de treize. Dans la grande maison, des drapeaux rouges, blancs et bleus pendaient telles de fausses promesses sur le bois chaulé. Dans les quartiers, des chiffons rapiécés à l'aiguille faisaient office d'autres bannières, une endurance silencieuse cousue dans l'ombre. Samuel évolue dans ce monde avec le silence pour compagnon. Il portait des seaux d'eau avant l'aube, chaque goutte frémissant contre le fer, chaque pas mesuré sur une terre marquée par les empreintes de centaines de marcheurs avant lui. Son corps portait son propre registre, cicatrices entaillées dans la peau, zébrures estompées mais jamais parties. Pourtant il parlait peu, et quand il le faisait, ses mots étaient brefs, comme si même les syllabes pouvaient le trahir. Le maître aimait dire que Samuel était obéissant parce qu'il était calme. Il confondait silence et loyauté, patience et paix. Mais le silence de Samuel n'était pas le vide, c'était un stockage, un coffre hermétique, chaque humiliation pliée et déposée à l'intérieur, en attente. Le domaine lui-même semblait partager la comédie de la liberté. Les porches grinçaient sous les fauteuils à bascule, où des hommes blancs sirotaient du brandy et parlaient de droit. Les chênes étendaient leurs bras, la mousse traînant comme un drap funèbre, dissimulant les murmures de ce que leurs racines avaient vu. La cuisine sentait la viande rôtie et le maïs sucré, l'air épais de graisse et de feu, tandis qu'au fond, la fumée montait des fosses où des mains asservies nourrissaient de bois et d'os la flamme. La saison était un été au plus impitoyable. La chaleur tombait comme un jugement. Les champs miroitaient, et la terre se fendillait, là où nulle pluie n'osait tomber. Les asservis courbaient l'échine sous ce soleil, leur sueur goûtant dans une terre qui ne les remerciait jamais. Le fouet du contremaître claquait tel la foudre, un bruit qui fendait le silence, et cousait la peur au jour. Les tâches de Samuel le portaient entre deux mondes, la maison et les quartiers. Il polissait l'argenterie jusqu'à ce que son reflet lui tremble au creux des cuillères et des coupes. Il portait des plateaux de volailles rôties devant des salles où l'on riait de liberté, alors même que les chênes tintaient juste dehors. Il reprisait des vêtements à l'aiguille, le même fil que sa mère avait autrefois utilisé pour coudre une poupée pour lui, avant qu'on ne la vende au loin. Chaque point était un souvenir, chaque souvenir une ligne dans le registre. La nuit, le silence s'épaississait. Les quartiers plongeaient dans l'obscurité, rompus seulement par la lueur des lucioles et le chuchotement des grillons. Au loin, la maison principale vacillait de lanternes, des ombres glissant sur les rideaux tandis que la musique enflait. Les violons jouaient, les verres tintaient, et Samuel apportait davantage de vin. Les bouteilles luisaient comme d'obscurs secrets à la chandelle. Il observait. Toujours, il observait. Il remarquait quelle bouteille le maître préférait, comment il faisait tourner le vin dans sa coupe avant de parler, comment il en exigeait encore lorsque les discours s'allongeaient et que le feu de ses mots demandait à être humecté. Les yeux de Samuel suivaient le rituel comme d'êtres suivent l'écriture. Il n'avait aucune liberté dans le calendrier,
Et pourtant les saisons laissaient leurs marques. L'hiver avait jadis glissé, avec un givre qui fendait le bois des quartiers, laissant les enfants tousser dans des chiffons. Le printemps avait apporté des fleurs qui se moquaient des chênes, par une beauté trop lointaine pour être touchée. L'été revenait avec le feu, lourd et punitif, tandis que l'automne lâchait ses feuilles comme des promesses défaites. Samuel portait ses saisons dans sa poitrine, chacune une page de plus au registre. Il pensait à la famille. Son père, battu jusqu'à ce que le silence devienne son seul chant. Sa sœur, vendue à un marché lointain. Son visage n'étant plus qu'une ombre dans ses rêves. La voix de sa mère, douce et stable, lui rappelant à mi-voix que la patience pouvait être plus tranchante que l'acier. Tout cela était des dettes. Tout cela était écrit en lui. Même les murs gardaient mémoire. Le bois de la grande maison gonflait à la chaleur d'été et se rétractait au froid d'hiver, gémissant comme s'il portait la culpabilité. Les planchers se plaignaient sous les bottes du maître, répercutant chaque pas comme si la maison elle-même était lasse de le porter. Des clés tintaient à sa ceinture, lourdes comme des chaînes, et pourtant Samuel ne les touchait jamais, pas encore. Il laissait le silence les tenir. Sur cette plantation, la liberté était une fête pour certains, et un écho pour d'autres. On préparait des feux d'artifice pour la nuit, poudre tassée dans des coquilles qui fleuriraient au ciel. Les enfants de la maison pousseraient des cris et applaudiraient tandis que les couleurs pleuvraient. Samuel et les autres se tiendraient dans les champs, regardant depuis l'ombre, leurs yeux reflétant le bref feu des cieux. Un ciel qui brûlait de liberté, puis replongeait dans l'obscur. Mais Samuel avait commencé à songer à un autre feu. Non celui qui éclot dans l'air, non celui que nourrit la poudre et les spectacles. Un feu qui vit dans le silence. Un feu qui peut voyager par une coupe, par une gorgée, par le corps d'un homme qui se croyait intouchable. Il attendit, traversant les jours tel un fantôme que nul ne craint. Chaque tâche, il l'exécuta avec précision. Chaque silence était un pas vers l'inéluctable. Et bien que le maître ne le voie jamais, la maison, elle, le voyait. Les lames du plancher, l'argenterie, les bouteilles, tous furent témoins. Même l'air semblait retenir son souffle. Car le silence n'est jamais vide. Le silence est un vaisseau. Et le silence de Samuel se remplissait vite. Le corps de Samuel était un livre que nul ne lisait à voix haute, mais dont chaque page avait été écrite par la main d'une autre. Le fouet avait laissé sa scribe sur son dos, des lettres déchiquetées, gravées dans la chair. Les chênes avaient dessiné leur cercle à ses chevilles. Le soleil avait brûlé sa peau jusqu'à lui donner la teinte de la terre, et pourtant c'était son silence qui racontait l'histoire la plus longue. Il portait le silence comme un manteau, ni soumission, ni vide, le silence comme survie. Dans le silence, il pouvait écouter. Dans le silence, il pouvait se souvenir, et dans le silence, il écrivait son registre de douleur. Le registre n'avait pas d'encre. Il vivait dans les fibres de son esprit, dans des cicatrices qui pulsaient quand les nuits devenaient froides, dans le creux de son ventre quand les rations diminuaient, dans le tremblement de ses mains quand il portait des coupes d'argent destinées aux autres. Chaque humiliation était une ligne. Chaque vie volée devenait un chiffre sur la dette. Il se souvenait de la première ligne, bien qu'il fût alors un garçon. Le sang de son père sur la poussière, châtiment pour avoir parlé trop fort, pour avoir osé répondre. On avait forcé Samuel à regarder, il avait voulu crier, hurler, mais la main de sa mère s'était posée sur son épaule et sa voix, basse et ferme, avait murmuré « Garde ta langue, le silence est plus fort que les larmes. » Ce jour-là, le silence devint son arme. Ce jour-là, il commença son registre. La deuxième ligne vint avec la vente de sa sœur, Ruth. Elle était plus jeune que lui, ses cheveux noués en petites tresses, son sourire encore à l'enfance. On l'emmena au matin, ses cris, s'étirant sur les champs, tandis qu'elle s'accrochait à la jupe de leur mère. Samuel resta figé, les poings serrés, la main du contremaître agrippant le bras de Ruth comme un hameçon tirant un poisson hors de l'eau. Il ne la revit jamais. Dans le registre, elle n'était pas qu'une chiffre, mais une plaie, jamais refermée. La troisième ligne fut sa mère elle-même, non sa mort, bien que la mort vînt plus tard, mais le silence où on l'avait forcée. Il se souvenait des nuits où elle fredonnait, sous son souffle, des hymnes de vieux airs africains tressés à l'écriture, sa voix douce comme l'eau,
Puis vinrent les nuits où sa voix avait disparu, battue jusqu'à ce que même les champs se changent en cendres. Samuel se souvenait, couché près d'elle, n'entendant que sa respiration, faible et peu profonde. Elle lui dit alors « Nous attendons, nous endurons, mais un jour, même le silence parlera. » Ces mots vivaient dans ses os comme une prophétie. Au fil des ans, le registre se remplit. Chaque coup, chaque insulte, chaque heure le dos courbé au soleil, tandis que l'homme portait des toasts à la liberté au-dessus, tout fut consigné. Il n'oublia jamais les fois où le maître riait, se vantant de la liberté, pendant que Samuel lui servait le vin. Il n'oublia jamais la brûlure d'être appelé garçon, alors que la virilité s'était déjà sculptée dans ses épaules. Il n'oublia jamais le goût de la faim, quand les restes qu'on lui jetait ne suffisaient pas au corps qui travaillait de l'aube à la nuit. Mais le registre de Samuel n'était pas rempli que de douleur. Il gardait aussi mémoire de ceux qui avaient enduré avant lui, dont le silence avait pavé la route qu'il suivait. Il se souvenait d'un vieil homme nommé Josia, voûté et gris, qui chuchotait des leçons au chant. « Chaque coup que tu prends, souviens-t'en. Chaque nuit enchaînée, souviens-t'en. Un jour, le souvenir se lèvera. » Josia était mort avec ces mots, mais Samuel les avait écrits dans son registre. Dans le silence, Samuel entreposait non seulement ce qu'on lui avait pris, mais ce qui demeurait. Le regard d'une autre quand on partageait du pain dans le noir, les prières chuchotées autour d'une feu mourant, de petites victoires, un enfant apprenant à marcher, la main d'une mère pressant en secret l'épaule de son fils. Celles-ci aussi étaient des lignes dans le registre, non des dettes, mais des rappels que le livre de la vie n'appartenait pas entièrement au maître. Le maître, ivre de sa propre liberté, ne vit jamais le registre s'écrire. Pour lui, Samuel n'était qu'une ombre, utile au travail, assez silencieuse pour être ignorée. Mais les ombres s'allongent, et le silence prend du poids. La nuit, Samuel s'asseyait devant les quartiers, les yeux levés vers les étoiles. Le registre lui chuchotait sous les constellations. Le ciel paraissait vaste, éternel, et pourtant même les étoiles portaient des cicatrices de feu. Il imaginait chaque ligne de son registre comme une étoile, une blessure de lumière dans l'obscur. Le sang de son père, les cris de Ruth, le silence de sa mère, les murmures de Josaïa. Une à une, le ciel se remplissait. Le registre n'était plus seulement le sien, il s'écrivait à même le firmament. Il se mit à rêver autrement. Ce n'étaient pas des rêves de fuite ni de courir vers la liberté, c'étaient des rêves d'équilibre, de plateaux qui s'inclinent. Il voyait le maître lever une coupe, le vin sombre comme du sang, et il voyait le silence enfin parler. Il ne rêvait pas d'armes qui résonnent et crient. Il rêvait de quelque chose de plus discret, de plus patient, comme lui. Du poison peut-être, un murmure en forme liquide, un silence qui tue. Le registre lui donna la patience. Chaque fois qu'on le frappait, il pensait « camp de lance », un chiffre de plus. Chaque fois qu'il voyait le maître se vanter de liberté, il pensait « la dette enfle ». La patience n'était plus une soumission, c'était de l'intérêt. Plus la dette restait impayée, plus la reddition de compte serait grande. Même la maison semblait sentir le registre. Les murs gaignaient la nuit comme s'il avait gardé trop de secrets. L'argenterie qu'il polissait reflétait non seulement son visage, mais le poids d'un jugement tu. Les bouteilles de vin luisaient comme des pages prêtes à être écrites. Samuel portait le registre en silence, mais il ne lui était jamais lourd. Il lui donnait de la force. Il lui disait qu'il n'était pas seul. Chaque cicatrice était une ligne écrite par d'autres, mais chaque silence était sa propre réponse. Il était le teneur des comptes, et un jour l'équilibre se ferait. Parfois la peur lui déchirait la poitrine. Le silence pouvait-il vraiment frapper? Un seul homme lié de chaînes, pouvait-il changer le cours de ceux qui se croyaient éternels? Alors il se rappelait la voix de sa mère. Même le silence parlera. Et il savait que le registre ne resterait pas inachevé. Le jour de l'indépendance approchait. Il observait les préparatifs d'un œil attentif. Le maître parlait de liberté, de droit, de destin. Samuel versait son vin, polissant les coupes jusqu'à ce qu'elles brillent telles des miroirs. Dans leurs reflets, il ne voyait pas lui-même, mais le poids des générations. Il voyait le sang de son père, les cris de Ruth, le silence de sa mère. Il voyait le registre presque plein. Le silence avait été son bouclier, son entrepôt, son écriture. Il devenait maintenant autre chose. Il devenait une lame plus aiguisée que l'acier, plus patiente que le feu.
une lame écrite par la patience, affûtée par la mémoire, guidée par le registre de la douleur. Et bientôt, très bientôt, elle couperait. Les jours menant au jour de l'indépendance se déroulèrent avec une aisance trompeuse, comme un tissu trop tendu qui cache les fils prêts à rompre. Pour le maître, c'était la fête. Pour Samuel, c'était l'heure du règlement. Chaque pas, chaque objet touché devint partie du rituel que lui seul connaissait. Le silence était son écriture, la patience sa liturgie, et la vengeance son sacrement imminent. Il commença par la cuisine. La cuisine était le cœur battant de la maison, toujours vive de feu, de couteaux contre le bois, du fracas des pots de fer. Les mains de Samuel y évoluaient avec une familiarité tranquille. Aux yeux des autres, il semblait le serviteur obéissant, polissant des cuillers, affûtant des couteaux, rangeant des bocaux. Mais pour Samuel, chaque objet murmurait une autre possibilité. Il mania les couteaux avec soin, faisant glisser son doigt le long du fil, notant comment un seul trait pouvait ôter le souffle. Mais les couteaux parlaient trop fort. Ils hurlaient. Ils laissaient des corps que nul ne pouvait ignorer. Les couteaux, pensa-t-il, n'étaient pas la voix du silence. Il observa le feu. L'âtre rugissait, des braises luisant comme des yeux à demi clos dans le jugement. Le feu pouvait consumer, effacer, purifier. Mais le feu s'étendait sauvage, incontrôlable, brûlant au-delà du coupable. Le feu avait faim, non patience. Le feu trahissait le silence. Son regard glissa vers de plus petites choses, aiguilles, fines et minces, perçant le tissu. Elle lui rappelait les mains de sa mère, cousant des poupées de bribes pour Ruth, reprisant des pantalons à la lumière vacillante. Les aiguilles étaient silencieuses, cachées. Elle portait le fil, tissant la mémoire dans l'étoffe. Samuel les toucha, laissa leur pointe reposer contre ses doigts cailleux. Oui, pensa-t-il, les petites choses durent, les petites choses percent sans être vues. Puis il y avait le fil, mince, fragile, facile à rompre. Et pourtant, enroulé serré, il pouvait lier, il pouvait refermer des plaies ou étrangler un souffle. Le fil lui rappelait la toile du silence qu'il avait portée toute sa vie, délicate mais inflexible. Il l'enroula, en éprouva la force. Il le reposa dans sa boîte. Peut-être, pensa-t-il, que le silence n'est pas seulement blessure mais tissage. Mais ce furent les bouteilles qui le retinrent le plus longtemps. Les bouteilles de vin alignaient les étagères comme des sentinelles, le verre sombre et lourd, le contenu caché. Il les polissait comme toujours, les levant vers la lumière, regardant le liquide jouer et miroiter. Le vin était la célébration. Le vin était la joie du maître, sa fierté à table, sa superbe quand il parlait de liberté. Et le vin se buvait sans soupçon. L'idée s'enroula en lui comme de la fumée. Le vin pouvait porter le silence jusque dans le corps. Le vin pouvait porter mémoire, dette, vengeance. Le vin pouvait parler dans le sang. Mais il lui faudrait une voix. Quelque chose d'invisible. Quelque chose qui glisse dans le liquide et se dissolve sans trace. Samuel se souvenait de chuchotements, de vieux récits dits à voix basse dans les quartiers quand la nuit était épaisse et les contremaîtres endormis. Histoires de racines qui engourdissent la langue, de feuilles qui ralentissent le cœur, de poudre mêlée au ragoût qui laisse les hommes pâles et sans souffle. Il se souvenait d'une ancienne évoquant des baies si amères qu'elle tuait les porcs qui les mangeaient. Il se souvenait de Josia parlant de certaines graines finement moulues, cachées dans le thé, indécelables jusqu'à ce que le corps se convulse. La terre elle-même, Samuel le savait, portait le jugement. Ce qui poussait dans son sol n'était pas seulement la vie, c'était la mort en attente d'être choisie. Le soir, quand ses tâches étaient achevées et que les yeux ne surveillaient plus, Samuel parcourait les lisières des champs. Il se penchait vers la terre, examinait les herbes, arrachait des racines. Il avançait avec prudence, car même le silence doit être prudent. Chaque plante qu'il cueillait, il l'étudiait à la pénombre, frottant des feuilles entre ses doigts, les portant à son nez, se souvenant des murmures. Il rassembla lentement, une racine ici, une graine là. Il les broya en secret sur une pierre, les mains stables, le souffle posé. Il mêla des poudres, en testa l'amertume sur sa langue, les recrachant dans la poussière. Il attendit, regarda des bêtes renifler ce qu'il laissait, en vit une s'effondrer immobile au matin. Le registre acquiesça. La terre avait donné sa réponse. Le plan se déploya, non dans la hâte, mais dans le rite. Samuel le traita, comme on traite l'ensevelissement des morts. Lent,
solennelle, inévitable. Il nettoya les coupes avec plus de soin qu'à l'ordinaire. Il les fit luire jusqu'à ce qu'elles reflètent non seulement son visage, mais son silence. Il nota quelle coupe le maître favorisait, celle dont le bord portait un infime éclat, celle qu'il saisissait toujours par habitude. Le regard de Samuel s'y attarda comme s'il s'agissait d'un calice d'église, voué à un moment sacré. Il prépara la poudre, fine comme la poussière, amère comme le chagrin. Il la cacha dans une bourse cousue dans la doublure de son pantalon, piquée avec le même fil qui, jadis, lia sa poupée d'enfant. Un fil qui portait mémoire, un fil qui nouait le passé au présent. Chaque nuit, il répétait en silence. Il s'imaginait versant le vin, les mains fermes, la coupe se remplissant, la poudre se dissolvant. Il imaginait le maître la levant, parlant de liberté, portant un toast à la nation. Il imaginait la gorgée, le silence qui suivrait, la toux qui briserait les discours, la couleur fuyant son visage. Il imaginait la maison suspendue, l'air lui-même haletant. Il pria, non le Dieu du maître, mais le silence qu'il avait porté, le silence qui tenait son registre, le silence qui promettait qu'un jour, il parlerait. Le 4e juillet approcha. La maison gonfla de visiteurs, de rires, de froissements de soie et de raclements de bottes sur bois poli. La cuisine se gorgea d'odeurs de viande rôtie, de tartes refroidissant, de maïs bouilli en cuve. Les asservis se mouvaient comme des ombres, silencieux, prompts, invisibles, portant plateau, portant fardeau. Samuel portait son silence parmi eux. Nul ne soupçonnait, nul ne savait. Le registre était à lui seul. Au matin du 4 juillet, le ciel éclata de chaleur. Des canons tonnèrent en salut depuis la ville au-delà. Des pétards claquèrent comme des fouets, au loin. Des drapeaux s'abaissaient des porches, claquant dans l'air lourd. Le maître revêtit redingote et gilet, ses bottes brillantes, sa voix déjà gonflée des mots qu'il dirait. Il parla de liberté, de révolution, du sang versé pour la cause. Il n'entendit pas le silence qui marchait à ses côtés, un silence plus lourd que la canonnade. À la cuisine, Samuel toucha les bouteilles. Sa main s'attarda sur le bouchon de la préférée. Il versa la poudre dans sa paume, inspira une fois tranquille, puis la déversa. Le liquide tourbillonna, accepta l'offrande et revint au repos. Il recoucha le bouchon, lissa le tout, replaça la bouteille parmi ses sœurs. Personne ne remarqua. Personne ne remarque jamais le silence. L'après-midi enfla, les invités emplirent la maison. La table gémissait sous les mets, des bougies vacillaient, bien que le soleil brûlât encore dehors. Les verres attendaient. Le maître se tenait droit, la coupe à la main, prêt à parler. Samuel se mouvait derrière lui, ombre au mastédi, teneur de compte, sur le point de clore le registre. La préparation était achevée, le silence avait été affûté, la dette était prête à être perçue. Il ne restait que l'instant où le maître lèverait sa coupe à la liberté. La maison palpitait de bruit, les violons grinçaient leur danse frénétique, des bottes martelaient les lames du plancher, les verres tintaient, tandis que les invités portaient des toasts à la liberté. Dehors, les feux d'artifice craquaient comme des coups de feu au loin, et des enfants poussaient des cris de joie sous les bannières rouges, blancs et bleus. Mais dans la poitrine de Samuel, le silence régnait. Un silence lourd, comme la pierre, patient, comme la terre. Il se tenait près de la table, les épaules droites, les mains calmes, un serviteur à découvert. Pour ceux qui s'étaient rassemblés, il était invisible. Les invités parlaient haut, riaient de liberté, se vantaient de batailles gagnées depuis longtemps. Leurs mots sonnaient creux, rebondissant sur les murs d'une maison qui avait vu plus de chaînes que de drapeaux. Le maître dominait la salle. Sa voix montait au-dessus des autres, gonflée d'orgueil, riche de brandy. Il avait choisi sa coupe favorite, celle que Samuel avait polie, celle dont le bord portait une infime ébréchure. Il la leva comme une couronne, sa main large, ses bagues étincelant à la flamme des bougies. « Ce soir, déclara le maître, nous buvons à l'indépendance, à la liberté, au destin. » Les invités rugirent leur approbation.
verre levé, visage rougi. Nul ne vit les yeux de Samuel fixés sur la coupe. Nul ne nota la précision avec laquelle il suivait chaque inclinaison du poignet, chaque ride du vin accrochant la flamme. Le poison tournoyait invisible, dissous dans la célébration du maître, le silence avait trouvé sa voie. Samuel glissa calmement dans la pièce, servant les uns, rechargeant des assiettes, s'insérant dans la cadence du service. Son visage ne trahissait rien. Mais son cœur comptait les secondes, chaque tic comme un marteau sur la page du registre. Le maître leva la coupe plus haut. Sa voix éclata en rire, et les autres suivirent. Puis il but. Ce fut une longue gorgée, du genre qui veut impressionner, montrer l'abondance. Le vin rouge glissa entre ses lèvres, le long de sa gorge, portant avec lui la poudre que Samuel avait broyée en silence. Il se pourlécha, satisfait, et rit encore, reposant la coupe d'un coup sec sur la table. La salle éclata d'allégresse. Les violons crissèrent plus vite, des hommes crièrent, des femmes battirent des mains. Mais sous le vacarme, le silence remua. D'abord, ce fut peu. Une toux brusque et sèche. Le maître fit un geste, l'écarta, rit encore. Il porta de nouveau la coupe, avala, força un sourire. Vint la seconde toux, plus âpre. Il porta la main à sa gorge, son rire vacillant. La salle s'immobilisa, prise d'un doute bref. L'éventail d'une femme s'arrêta en plein mouvement. La fourchette d'un homme resta suspendue, à mi-chemin de sa bouche. Le maître voulut parler. Ses mots se brisèrent en un souffle enragé. Son visage vira au rouge sombre, puis au pâle. La coupe glissa de ses doigts, bascula, répandant du rouge sur la nappe blanche. Cela s'étala comme du sang, lent et délibéré, s'infiltrant dans le lin. Les invités restèrent interdits. Un murmure les traversa. « Que se passe-t-il » demanda l'une. « De l'eau » cria un autre. Mais nul ne bougea vite. La peur était entrée, froide et muette. Le maître recula de la table, la main à la poitrine. Sa voix, naguère tonitruante de liberté, se réduisit à un étranglement silencieux. Ses genoux cédèrent. La maison gémit sous le poids soudain du silence. Samuel se tenait à quelques pas derrière, les mains croisées, le regard calme. Aux yeux des invités, il n'était qu'un serviteur regardant, indistinct des autres dans l'effroi. Mais, au-dedans, il était le registre qui se referme. Chaque ligne, chaque cicatrice, chaque humiliation se payait en entier, à chaque toux, à chaque hoquet, à chaque spasme. Le maître tomba. Son corps heurta les planches, et le son résonna comme un battement de tambour dans le silence. Les invités crièrent, se ruèrent, s'attroupèrent. Certains hurlèrent après un médecin, d'autres prièrent, d'autres encore reculèrent comme si la mort elle-même pouvait se répandre. La coupe gisait brisée, le vin s'étalant sur le bois, les bougies vacillaient contre la tache cramoisie, et, un instant, on eût dit que le plancher lui-même buvait la dette. Samuel se mit à genoux, mais non pour aider. Il s'agenouilla en témoin. Ses yeux suivirent la vie quitter celui qui s'était dit maître, qui parlait de liberté tout en tenant les chaînes. Il regarda jusqu'à ce que les mains cessent de griffer, jusqu'à ce que la poitrine cesse de haleter, jusqu'à ce que le silence remonte sur son trône. Autour, le chaos éclata. Des serviteurs accoururent avec de l'eau qui ne lavait rien, des linges qui ne soignaient rien. Les invités criaient, voix aiguës, craintives, brisées. Le contremaître jura, exigea des explications, gifla un garçon bien qu'il ne sût rien. Des femmes pleurèrent, des hommes jurèrent, et le corps resta immobile, les lèvres tachées de vin noirci de poison. La maison semblait vivante, les murs gémissaient, les fenêtres tremblaient des feux d'artifice dehors, le plancher bourdonnait sous le poids de la panique. L'air lui-même semblait dire « J'ai vu, j'ai témoigné ». Samuel se releva lentement. Il s'effaça dans l'ombre, le visage fermé. Aux autres, il n'était qu'un serviteur de plus, hébété par l'événement. Mais au-dedans, le silence tonnait. Ce n'était plus un entrepôt, ce n'était plus une patience. Il avait parlé, il avait frappé.
Le maître, qui avait pris le silence pour de l'obéissance, gisait désormais muet. Dehors, les feux d'artifice éclataient dans le ciel, floraisons rouges et blanches fracassant la nuit. Les invités levèrent les visages vers les fenêtres, leurs cris se mêlant aux réjouissances de la ville. La liberté rugissait au-dessus, tandis que la mort s'étalait au sol. Personne ne regarda Samuel, personne ne vit la régularité de son souffle, la paix de ses mains. Il se glissa vers la cuisine, vers l'ombre, vers les lieux où vit le silence. La coupe resta brisée, la tache s'élargit, les chuchotements se répandirent. C'était si soudain, son cœur trop de vin, la chaleur du jour, la boisson, la tension des discours. Les explications s'en mêlèrent, fiévreuses, cherchant à couvrir la vérité. Mais le silence ne ment pas, le silence demeure. Et Samuel savait que le silence les suivrait tous, dans la nuit, dans les rumeurs, dans les légendes qui naîtraient. Le poison avait été avalé, mais le silence restait, résonnant dans la maison, s'infiltrant dans les murs, attendant d'être conté en histoire, en mythe, en avertissement. Le corps resta là où il était tombé, raidi contre les planches de la grande salle. Les bougies grésillèrent dans le courant d'air comme si elles aussi tremblaient. Les éclats de la coupe miroitèrent faiblement dans la flaque de vin, pareils à des dents éparses. Déjà pourtant la maison entreprenait sa réécriture désespérée. Il a trop pu, lança une voix. La chaleur était trop forte, insista une autre. Son cœur, c'était inévitable. Les explications s'empilaient vite, échafaudage fébrile, dressé autour d'une vérité que nul n'osait toucher. On ne parla pas de poison, on ne parla pas de vengeance, car le fer eût été admettre que le silence peut se lever, que les chaînes peuvent frapper sans bruit. Alors on bourra l'air d'excuses, chacune plus faible que la précédente. Mais le silence s'attardait. Les asservis se tenaient au bord du tumulte, les yeux baissés, les visages impénétrables. Ils apportaient l'eau, les linges, tout ce qu'on exigeait, mais dans leur immobilité gisait un savoir plus profond. Ils savaient ce que d'autres refusaient de dire. Ils voyaient le registre s'écrire au dernier râle du maître. Et bien qu'aucun ne le soufflât, la vérité passait entre eux comme de la fumée, invisible mais partout. Au matin, l'histoire avait déjà changé. La ville l'a pris en fragments, que le maître avait été frappé d'apoplexie, que le vin était trop fort, que la célébration de la liberté l'avait trop éprouvé. Le journal local imprima une petite colonne, coincée entre avis d'esclaves en fuite et annonces de vente. On y parlait un décès soudain et tragique, rappel de la fragilité de la vie. Nulle mention du silence, nulle mention de la dette. Pourtant, dans les quartiers, les murmures grandirent. Ils ne parlèrent pas d'une mort par hasard, ils parlèrent d'équilibre, ils parlèrent du registre qui se clôt. Ils parlèrent du silence qui a enfin parlé, mais ils ne le dirent pas fort. De tels mots portaient danger. Et ainsi, l'histoire vécut en rumeurs, dans les regards échangés près du feu, dans la compréhension muette que le vin de la liberté avait tourné à la mer. La maison elle-même semblait changer. Les murs, jadis gonflés de la voix du maître, gaignaient maintenant du vide. Le plancher portait une tache que nul récurage n'effaçait, comme si le bois avait bu la vérité et refusait de la rendre. Les clés pendaient en silence à leurs crochets, lourdes de mémoire. L'air, jadis épais de discours, ne portait plus que du huche. Des visiteurs allèrent et vinrent les jours suivants. Des pasteurs prièrent, des voisins offrirent des condoléances, des médecins marmonnèrent à propos de cœurs faibles. Mais derrière leurs mots flottait une gêne. Pour des hommes fiers de leur contrôle, de leur maîtrise, de leur liberté définie par les chaînes d'autrui, il y avait erreur à penser que la mort pût venir sans être vue, portée par le silence. Que peut-être même le vin qu'il buvait ne fût plus sûr. Samuel demeura intact. Il se mouvait comme toujours. Son silence prit encore pour obéissance. Il polissait l'argent, portait l'eau, reprisait les tissus. Son visage ne donnait rien, ses yeux ne livraient aucun signe. Si un soupçon naissait, il se fanait vite sous le poids du déni. Personne ne voulait imaginer que le serviteur qu'on ignorait pût manier un tel pouvoir. L'imaginer, c'était confesser sa fragilité. Ainsi le silence le protégea. Le silence fut son masque, son bouclier, sa cape. Le même silence qui portait son registre portait maintenant sa liberté au sein des chaînes. Mais les asservis, eux, se souvenaient. La nuit, quand les quartiers sombraient, des murmures passaient comme du vent dans l'herbe.
Il a bu et il est tombé, disait une voix. Le vin s'est fait poison, murmurait une autre. Le registre s'est refermé, soufflait quelqu'un. Et bien que nul nom ne fût prononcé, chaque tête se tournait brièvement vers Samuel. Samuel pourtant ne disait rien, il ne revendiquait ni ne niait. Il laissait la légende se former sans sa main. Car les légendes, une fois nées, marchent sur leurs propres pieds. Les enfants portèrent plus loin les murmures. Ils en répétèrent des bribes dans leur jeu, chantonnant des comptines de vin et de silence, inventant des fins, leur voix, portant la vérité déguisée en jeu. Les anciens les firent taire, craignant l'oreille des contremaîtres, mais les mots avaient déjà pris racine. La rumeur est une sorte de feu, elle se répand sans flamme, portée par le souffle. Bientôt, les plantations voisines apprirent l'histoire du maître tombé le jour de l'indépendance, abattu par la boisson ou par le destin. Certains dirent que c'était sa colère, d'autres que Dieu l'avait jugé, d'autres encore que la terre s'était levée en protestation. Et, parmi les asservis, le murmure plus vrai s'étendit, que le silence avait parlé par la bouche de Samuel, bien que son nom ne fût jamais prononcé. La peur et l'émerveillement se mêlèrent à parts égales. Pour certains, Samuel devint un avertissement, preuve que la vengeance peut tuer, mais aussi que la vengeance porte un risque trop grand. Pour d'autres, il devint une sorte de héros d'ombre, celui qui avait fait ce qu'aucun n'osait. On le regarda autrement, non avec une révérence ouverte, mais du respect discret, comme un homme portant quelque chose plus grand que lui. La famille du maître pleura haut, de larmes et de sermons, de proclamations sur la volonté mystérieuse de Dieu. Leur deuil avait pourtant un tranchant de peur. On balaya la coupe, mais le souvenir de sa chute resta. On évita de parler de vin à table. On évita de fixer trop longtemps les domestiques qui le versaient. Et, à chaque tintement de verre, à chaque gorgée, flottait une inquiétude. La plantation changea. Pas à nu, non dans ses chaînes, ni ses fouets, ni ses lois. Cela demeurait. Mais dessous, en silence, quelque chose se déplaça. Les asservis marchèrent d'un pas nouveau, leur silence désormais chargé de possibilités. Le fouet claqua, mais son écho portait autrement, car le silence avait prouvé qu'il pouvait frapper, le silence avait prouvé qu'il pouvait blesser. Et Samuel lui-même se mouvait comme épargné par la tempête. Il parlait peu, travaillait comme toujours, vivait comme si rien n'était arrivé. Mais au-dedans, le registre s'était fermé. La dette avait été payée. Et même si le monde oubliait, même si les journaux réécrivaient, même si la famille maquillait, Samuel savait. Le silence en lui avait été accompli. Pourtant le silence, une fois doté de voix, ne disparaît pas. Il résonne. Il demeure dans l'air, dans la terre, dans le bois de la maison. Les voisins parlèrent d'une malaise étrange en visite, de courants d'air qui glaçaient même en pleine chaleur, de vin au goût différent bien que le fût neuf. Certains dirent que la maison était hantée, 2 heures que le fantôme du maître errait, cherchant sa coupe. Autres encore que ce n'était pas le fantôme du maître, mais le silence lui-même qui marchait, attendait, veillait. Ainsi l'histoire grandit, nourrie de murmures, retouchée par la peur, brodée par la mémoire. Elle cessa d'être l'acte du seul. Elle devint un récit, un avertissement, une légende. Le temps opère d'étranges travaux sur la mémoire. Ce qui commence en instant, vif et immédiat, devient à force de récit une ombre, puis une rumeur, puis une histoire trop étrange pour être vraie et trop lourde pour être niée. L'acte de Samuel n'échappa pas à la règle. Les années passèrent, la plantation changea de main, d'autres dos burent les champs, la grande maison prit d'autres noms. Mais la tache sur les planches ne disparut jamais, quoique l'on récût réponse. Certains juraient qu'elle s'assombrissait dans la chaleur d'été, fleurissant comme du sang sous le vernis. D'autres disaient que la nuit, lorsque les lampes baissaient, le vin semblait luire comme fraîchement répandu. Des enfants noirs et blancs chuchotaient le conte quand les anciens n'étaient pas là. Le jour de l'indépendance, disait-il, le vin devint poison, et la liberté se tourna contre elle-même. Il ne nommait jamais Samuel. Son silence persista. Il était l'ombre derrière l'histoire, la figure qui se mouvait sans bruit, la main invisible. Ainsi devint-il plus grand que lui-même.
Chez les asservis, le récit se fit plus sacré. Ils parlèrent du registre, mais jamais ouvertement, jamais au feu où l'on pourrait être entendu. Ils parlèrent du silence comme d'une arme qu'on peut affûter, d'un manteau qu'on peut revêtir, d'une semence qu'on peut planter. Samuel n'était plus un homme pour eux, mais une leçon. La patience peut être plus tranchante que l'acier. Le silence peut porter plus loin le jugement que n'importe quel cri. Quand la liberté vint enfin, des années plus tard, après la guerre et le feu et la ruine, l'histoire ressurgit. Des vieux la dirent d'une voix tremblante, des femmes la tressèrent en berceuse, des enfants grandirent en entendant parler du Maître, qui but sa liberté et avala sa faim. Pour certains, Samuel fut un héros, pour d'autres, un fantôme. Mais pour tous, il fut un rappel que même dans le plus sombre silence, la vengeance attend. Des voyageurs jurèrent que, s'ils passaient devant la maison une nuit de juillet, ils entendaient des vers teintés sans main pour les lever. Certains disaient sentir le vin sur le vent, bien qu'aucun vignoble ne se trouvât près de là. D'autres prétendaient entendre une toux résonner dans les couloirs, rauque, haletante, sans fin. Il y en eut pour murmurer que Samuel lui-même marchait encore, non enchaîné, non en ombre, mais en silence, comme pouvait le voir debout au bord des champs, le dos droit, les yeux fixes, regardant, que si l'on osait soutenir son regard, on sentirait ses propres dettes se lever, lourdes, indéniables, pressant la poitrine comme des comptes impayés. L'histoire franchit les frontières, des prédicateurs l'employèrent en sermon, avertissant du péché caché dans le silence. Des écrivains la tournèrent en fable, en parabole. Pourtant, dans chaque reconte, son cœur demeurait, un maître porta un toast à la liberté, et le silence répondit. Au cimetière de la ville, sa pierre portait les mots d'usage, sigit un patriote, un homme d'honneur. Mais les herbes y poussaient plus épaisses qu'ailleurs, comme si la terre refusait de le garder propre. On évitait la stèle, on se signait en passant. Des mères disaient à leurs enfants de ne pas s'y attarder. Et quand les feux d'artifice illuminaient le ciel chaque jour de l'indépendance, certains juraient que le sol près de sa tombe tremblait, comme si la terre se souvenait. Mais c'est la maison qui se souvenait le plus. Les visiteurs parlaient de courants d'air qui glaçaient l'échine, de planches qui gémissaient comme des voix cherchant à monter. Dans la salle à manger, là où la coupe était tombée, les bougies s'étouffaient brusquement, les flammes se étranglant en fumée. Certains refusaient des dîners. Ils disaient que la pièce était mauvaise, trop lourde, trop silencieuse. Et Samuel, son nom n'entra jamais dans les registres. Les livres des hommes, ces livres de propriété et de comptes, ne l'écrivirent jamais autrement qu'un bien meuble, ne lui donnèrent jamais la place qu'il méritait. Mais l'autre registre, celui qu'il portait dans sa poitrine, celui que le silence avait écrit, demeura. Les légendes n'ont pas besoin de papier. Elles vivent dans l'air, dans les murmures, dans les espaces, entre la vérité et la peur. Ainsi Samuel survécut, non comme homme, non comme esclave, pas même comme meurtrier, mais comme le silence fait chair. Le silence peut-il boire? Le silence peut-il se verser dans des coupes, dans des gosiers, dans l'histoire? Peut-être pas. Mais le silence peut attendre. Le silence peut marquer les dettes. Le silence peut se rompre quand l'heure sonne, et ce jour-là, même des nations bâties sur la liberté entendront sa voix. Ainsi l'histoire perdure. Le jour de l'indépendance revient chaque année, tambours et feux d'artifice emplissant le ciel. Pourtant, sous la célébration, sous le bruit, sous les discours, le silence demeure. Quelque part Samuel attend, registre en main, rappelant au monde que les dettes ne s'oublient jamais. Car le silence ne meurt pas. Le silence seulement résonne. Et, en Caroline du Sud, en 1852, le silence se versa dans le vin et parla.